nishiwa, tsiniko edhwamana zahaho, mrentse nusu. Donc, ngamdjisubutu nambe kamrongoleyo, wanazidjana wa Komori walo zifungoni hunu. Bien sûr, tsidja ma qualité d'avocat. Sha tsiono ka ngapvo ndziya nyirwadji yaka ulazimu idungwa, ili ripermettre rihundre shawiri. Ngamina rendez-vous maudu ne madhwamana wahe ntsi. Baanda ya nenda nawaona o prison, maudu ngamina rendez-vous ne madhwamana wahe ntsi ya Côte d'Ivoire. Ama Mungu, emahadisi ndjo yahundra nami nao, ike mtsango yahe shawiri yaka ulazimu iparihanihe, wanashe watru warohe o prison. Sha tsidjo tsaha, ngamiyo ye sirikali ya Komori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mes chers compatriotes comoriens, je tenais à faire cette vidéo en langue française et puis en langue comorienne au sujet de nos compatriotes, des jeunes comoriens, trois filles et huit garçons qui sont en Côte d'Ivoire, détenus à la maison d'arrêt de la Côte d'Ivoire pour trafic à la nationalité ivoirienne. Pour la législation ivoirienne, il s'agit d'un acte extrêmement grave et condamné sévèrement. La législation ivoirienne devient de plus en plus sévère et les sanctions sont de plus en plus élevées. Et c'est pour cette raison que je comprends la motivation et je comprends aussi les causes qui ont poussé certains à venir ici en Côte d'Ivoire pour tenter de trouver un chemin les amenant sur d'autres territoires, leur permettant d'espérer une vie meilleure. C'est humain, compte tenu de ce qui se passe aux Comores, et c'est compréhensible. Mais il est de mon devoir de demander à nos jeunes compatriotes et à leurs parents de choisir les voies les moins périlleuses. Le passage en Côte d'Ivoire devient de plus en plus très difficile. Et je pense que c'est vrai que je suis venu dans le cadre de mon activité professionnelle à ma qualité d'avocat. J'ai été constitué pour deux des détenus. Mais je ne peux pas venir ici en Côte d'Ivoire faire comme si je ne suis pas sensible à la souffrance de mes autres compatriotes qui sont détenus dans les prisons ivoiriennes. Et c'est pour cette raison que j'appelle, compte tenu des relations séculaires, les relations fraternelles qui lient nos deux pays, les Comores et la Côte d'Ivoire se connaissent et s'apprécient. Je demande aux autorités comoriennes d'entamer des démarches diplomatiques auprès des autorités ivoiriennes pour trouver une issue qui ne soit pas forcément une issue judiciaire. Et c'est tout à fait possible. Et moi, je vais faire le mieux que je peux pour trouver une solution juridique, judiciaire, et puis peut-être d'autres solutions politiques également. Mais je pense que l'intervention bienveillante des autorités diplomatiques consulaires comoriennes serait une contribution extrêmement importante et je vous en remercie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kwezi watukufu wa Komori. Tsikusudia ye video inu ndje nimwambieni mahoza. Ngami Côte d'Ivoire, Abidjan précisément. Hauka ngapvo wana wa Komori walo hisabu ya wanazidjana 11 walo zifungoni hunu. Ze famille za huwaili wantsaha ndje nidjoccupe ne dossier ya wana hao, wanashe wangu. Harumwa wanazidjana 11, wararu wanawashe, wadunga pvo wanaume. Kayadjumkinishiha ndje nidjoccupe no waili ikao tsidhwaminishiwa, tsinikwe dhwamana zahao, mrentse nusu. Donc, ngamdjisubutu nambe kamrongoleyo, wanazidjana wa Komori walo zifungoni hunu. Bien sûr, tsidja ma qualité d'avocat. Sha tsiono ka ngapvo ndziya nyirwadji yaka ulazimu idungwa, ili ripermettre rihundre shawiri. Ngamina rendez-vous maudu ne madhwamana wahe ntsi. Baanda ya nenda nawaona o prison, maudu ngamina rendez-vous ne madhwamana wahe ntsi ya Côte d'Ivoire. Ama Mungu, emahadisi ndjo yahundra nami nao, ike mtsango yahe shawiri yaka ulazimu iparihanihe, wanashe watru warohe o prison. Sha tsidjo tsaha, ngamiyo ye sirikali ya Komori. Eze ntsida za sirikali wazirumie, ze taratibu za sirikali wazirumie, ili waparihanihe ndziya ya ukaya na mahadisi ya sirikali na sirikali, wanashe watru warohe. E ndziya ngiyo, ngilazimu ye sirikali warumie shwabaha shahao, ye famille wo waka ushinda wanrumu ndje hunu, Sha ika ula ni Mngu apariani he ndzia, rirongoleyo, wanashe watru wendji walo hunu, Mwenyezi Mungu yawanike ndzia, waroho zifungoni walio, puisque prison ya hunu yo ndziro eza pvili. Amtafadhwali. Eka wandru ngwadjo ka upvira hunu, wandzo watsahe ndzia ya hwenda manga. Nangaliye ze taratibu, tsudjo watria hasarani. Hauka ya mdjoke ze famille ngwa dépenser yo mapesa mendji, walipve mavoka, walipve mapesa mendji, heze nawili, walipve, wataabihe tsena hezi fungo za ho wana, ho walo hunu. Donc, eka mndru ngu roho, no kapvatsi ndzia nyindji wadjo ho mndru shinda hundre maesha. Nandzo rirohe sontsi. Yo nde namna ritsongo fanya sontsi. Sha wandru nangaliye ndzia ikao, kenda untria wandru harumwa hasara, na taabu. Voilà, izo ndizo kwa elimu nami, puisque sharia ya hunu ngendo nuka ndziro, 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 ngapvo wandru nyumeni pvanu wafungwa maha mine. Wafungwa maha mine, tsi wa Komori, sha wadjeni. Halafu wenye ntsi, waziduka na utungu, puisque ze nationalité zao, ze passeport zao, ngazirumilwao ni wandru wendji. Izo nzo habari kwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.